Diyos marahay na banggi sa indugabos mga tugang, maluhod po kita sa pagpamibi kang Orasyo Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit huli kan samong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po kita para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be worthy of the promise of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw tabi.
satuya pong mas sponsors ngunya na banggi, ngunya na ikalimang aldaw kan satuyang misa aginaldo. Ang satuyang tema, pangkabilogan na pormasyon para sa integral na pagsabuhay kan pagtubod. Ang satuya pong mas sponsors, Denny Palangka, Felisa Bara, Sunshine Imperial, Rita Palangka, Pamela Palangka, Susan Chua, Teresa C. and family, Maribel Ranyola and family, Brenda Flores, Eileen Atos, Ellen and Nathalie Abarientos, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family, The Mansion, Lucky Fortune Seafood Restaurant, Cusina Taiki Seafood Restaurant, and Taiki Boutique Hotel. Ang satuya pong mga mass intentions kunya na banggi, Thanksgiving in honor of Saint Joseph, sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Pasasalamat man ni Gigi Leonarda A. Lorayes and family. Martin Spidza, Bong and Jing Gapayo and family, Rochelle Armenia, Asinleo and Cynthia Ramos. Espesyal na kahagadan for healing of Zoe, sa kahagadan ni Giovanni B. Aparente. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Ruben asin Leticia, sa kahagadan ni Lian Rico Obal, sa kalag ni Gilbert asin Glenn, ni Jane Miranda Kinson, kay Justin Raymond kansanyo sa family, Osos asin sa kalag ni Sosimo, ni Gigi Leonarda Lorayes and family, kay Voltaire, ni Cecil Serdon, Jose, ni Neil Pali and family, asin man sa gabos na kalag, dolot ni Mary Agnes. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kang Santa Misa. Ugman kalangitan, ang kinaban magtungyaw, mag-arabit ang gapos na mga banwaan, matatong at kagurangan, matyaw kagurangan, matyaw Diyos, nagiyayani gani sa madyan na mo naman. Sangaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Kristong kagurangnan, an pagkamuot kan Dios, an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na banggi sa indugabos mga tugang. Diyos maray na banggi man sa imo, Father. Yaon na po kita sa ikalima na misa di Aguinaldo sa satuyang pag-andam sa selebrasyon kan Pasko.
Magpasalamat po kita sa pagtiripon ta pong iningunian, agadon ta an grasya, kan kapatawadan, kan Diyos, sa satuyang mga pagkakasala, tangani na magi kitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Sarabay kitang mamibi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri. Sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa nagkatutinongan sa mga tao maraharabon, Inoong mawika, Inoong yawika, Inasang mamika, Pinapamuraway ka, Pinapasalakalan ka, muli ang labo-labo, kagurangan na Diyos, ating langit, o Diyos ang mapakapangan. Kagurangan na Yeso Cristo, kagurangan na Diyos, Diyos, bakit ka naman? Ikaw na nagpaparap ang mga kasalanan, hindi naman marami kami. Ikaw na nagpaparap ang mga kasalanan, hindi naman ako at ikaw na nagtutugang sa tuukan, Ama. Narerahin kami ay kasalaan panan, ikasalaan kagurangan, ikasalaan kurangan ka. Yeso Cristo, kaiba ka Espiritu Santo sa pagmurawayan ka Diyos.
O Diyos, kamahalan na daing kasagkoran ang birhen, na daing digta sa pamareta kan anghel, nag-ako kan sa imong daimasayod na tataramon, asin anhaman, na harong nin pagka-Diyos, napapano kan liwanag kan Espiritu Santo, namimibi kami, na mapakumbabang magdayupot sa buot mo, susog sa iyang paarog. Huli ki Hesu Kristong kagurang na niyamo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Giraray an kagurangnan nagsabi ki Ahaz, hagadon mo sa kagurangnan na sa imong Diyos ang sarong tanda na hale sa kairaroman o hale sa kaitaasan. Dai, timbag ni Ahaz, dai ako masugot sa kagurangnan, dangan nagsabi sa iya, maghimate kamo ngunyan, harong ni David. Bako daw na tama na para sa indo, na sa indong pagsugotan ang pagkamatinios nin tao? Ta daw ta pagsugotan panindo ang pagkamatinios nin sa kuyang Diyos. Kaya, an kagurangnan man sana ang matao nin tanda sa indo. Uya, an virhen mangingidam asin mangangaki nin lalaki. Nangangaranan Emmanuel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kadagosan, kagurangnan, siyan hade, nin kamurawayan. Kadagosan, kagurangnan, siyan hade, nin kamurawayan. Sa dirinin kagurangnan ang daga asin gabos na yaon dyan, an kinaaban asin gabos na nagaerok dyan. Hulita siya ang nagtugdas kaiyan sa ibabaw ning kadagatan, sa ibabaw nin mga salog, pinapasarig niya iyan. Kadagosan, kagurangnan, siyan hade, nin kamurawayan. Si Isay ang makakatukad sa bukid nin kagurangnan. Si Isay ang makakatindog sa iyang banal na eerokan. Ang tawo na ang kamot dai nagkakasala, ang puso dai nindigta, asin dai nagmamauot nin kapaabaw-abawan. Kadagosan, kagurangnan, siyan hade, nin kamurawayan. Aakoon niya ang bendisyon hala sa kagurangnan. Balos nagikan sa Diyos na sa iyang paraligtas.
Tiring kaiyan ang tawo na naghahanap sa kagurangnan, naghahanap kan nalawgon kang Diyos ni Jacob. Kadagosan, kagurangnan, siyan hade, nin kamurawayan. An pagrokyaw kag banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa ikanom na bulan, ang anghel na si Gabriel, sinugo ni Diyos sa banwa kan Galilea, na ngaran Nazaret, sa sarong daraga na ipapaagom sa sarong lalaki, na ang ngaran Jose, sa pamilya ni David. Ang ngaran kan daraga Maria. Nagdulok ang anghel as sinagsabi, tara, pano kanin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, si Maria natikbahan, pagkadangog kaining mga tataramon, asin pinag-isip-isip kung ano ang buot sabihon. Ang anghel nagsabi sa iya, Maria, dai ka matakot, huli ta nagkamit ka nin grasya sa Dios, mangingidam ka, asin mangangaki nin lalaki na sa imo nga ngaranan Jesus. Siya magiging dakula, aapodon, aki kan urog kahalangkaw. Ang trono ni David na sa iyang ama, itatao sa iya nin kagurangnan. Maghahadi sagud paman sa harong ni Jacob, asinan sa iyang kahade andahing katapusan. Si Maria nagsabi sa anghel, paanong mangyayari iyan kunday akong midbid na lalaki? Ang anghel nagsimbag, ang Espiritu Santo mahilig sa imo, asin lilindungan ka, kan kapangyarihan, kan urog kahalangkaw. Kaya ang banal na mamumundag, aapodon aki kan Diyos. Uya, si Isabel na sa imong pinsan, sa iyang pagkagurang ng idam, asin ang inaapod na bawas, nasa ikaanom na bulan na. Para sa Diyos, mayo nin daimahahaman. Si Maria nagsabi, uyaan uripon kan kagurangnan, mangyari sako siring sa imong tataramon, asin binayaan siya kanangel. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Madaliun sa na po, so mga aldaw, yaon na po kita ngunyan
sa ikalima na Misa di Aguinaldo sa satuya pong pagselebrar kan Adbiento asin sa padagos ng pag-andam para sa selebrasyon kan Pasko. Kung naririparo po nindo kan mga nakaaging aldaw, every day, ang satuyang pigbabasang Ebanghelyo, nakasentro sa sarong karakter. Asin na out pa man lugod maging modelo ta o maging ladawan kan mga magayon na mensahe kan liturhiya sa kada aldaw. Kung narurumduman po nindo, kan first day, kan satuyang nobina or aguinaldo, nakasentro sa liturhiya sa persona ni Juan Bautista. Napadagos na nangapudan sa sato na kita magbakli ninulit taharanina ang kahadean kan Diyos. Pagirumdum para sa sato na kita dapat mag-agi sa proseso kan inaapod na repentance bilang pag-andam. Sa ikaduwang aldaw, nakasentro baga po sa mga babasahon duman sa genealogy, itong descendants kan kagurangnan. Asin sa istorya, ipinagirumdum sa sato, na dakulon duman ang mga naging mga parakasala man. Alagad minsan nga ni may mga pagkakasala, gabusin na naging parte kan istorya kan kaligtasan. Nag-ako kan kapatawaran kan Diyos. Nag-ako kan dai mabakal na pagkamuot. Minsan may mga pagkukulang man. So ito nagpahayag sa sato kan urog ka mamumuto na Diyos. Asin mapagpatawad na minsan nga ni kita mga parakasala, alagad day siya nag-uuntok sa pagtabang sa satuya. Isiring man sa katulong aldaw, kung narurumduman po nindo, nakasentro sa liturhiya asin sa istorya sa persona ni San Jose, ang foster father kan sa tong kagurangnan, sarong lalaking mapakumbaba, simple, totoo, pobre, alagad sarong lalaking may paninindigan. Asin kaso hapon, practically sa aldaw na ini, sa ikaapat, nakasentro sa istorya o sa liturhiya, sa istorya kan mag-agom na Zacarias asin Isabel, na minsan gururango na, tinawan panin aki. Sarong sa giraray na pagpahayag sa sato na dapat magtiwala kita sa Diyos. Ninulit na daing imposible para sa iya. Ngunyan mga tugang sa ikalima na Misa di Aguinaldo, nakasentro ang satuyang liturhiya sa istorya kan saro sa mga main characters. Kan istorya kan Christmas, dahil iba ang persona kan satuyang mahal na ina, na si Santa Maria. Nadangog po nindungon yan sa binasang Santo Ebanghelyo ang istorya kan Annunciation. Namumutang ko mga tugang, si Maria sarong simple sa ng babayi. Dahil siya nakaadal, dahil siyang halangkaw na tinapusan sa kolehiyo, pako siyang aki ng prominenting pamilya, gikan sa nasa sarong pobre, asin simpleng pamilya. Sarong simplihon na daragita, alagad, minsan nga ni arong siya kaan kasimple, pinagkukonsiderar na pinakaurog sa gamos na mga babae. She is the greatest of all women. Siya po ang pinakaurog sa gamos na mga babae sa bilog na kinaaban. Siguro mahapot ka mo, natata siyang pinagkukonsiderar na pinakaurog sa gamos ng mga babae sa kinaaban. Sa inhali, ay ning pagiging pinakaurog niya. Ano ang basihan kan sa iyang kan sa iyang pagiging greatest woman? Namumutag ko mga tugang, sa modernong panahon, usually ang basihan ta kan mga tawong pinagkukonsiderar tang alangkaw, sa mga tawong mayaman, sa mga tawong popular,
So mga tawong may mga halangkaw na adal, kadakla na beses, iyo yan ang pinagtitingala kan mga tao. Iyo yan ang pigaapod tang mga maswerte. Iyo yan ang pigaapod tang mga paladan. Alakad mga tugang si Maria, napili kan Diyos, na maging pinakaurog ang sa iyang pagiging urog sa gabos, bakong base sa kinabano ng mga bagay. Mary's greatness lies not in the physical beauty which can capture the front pages of the classy magazines. Bako mananggad gayon siyang araw kagayon kan mga Miss Universe o mga supermodel na nagkakairilihido sa magazine. Her greatness lies not in a mansion or fully furnished house in one of the city's posh estate that every housewife dreams of. Daiman siya kiarong ka nagkagayo na harong. Daiman siya naka-star sa mansyon o sa malapalasyong harong. Ninulita ba ko masagikan sa mayaman na pamilya? Her greatness lies not in the magnificent achievements that every career woman aspires for. Gaan mga tawong may inadalan o mga career person nangangarap din mga haralangkawo na mga achievements. Ngunit na panahon, dakulo na baga po ang mga kababaihan na may mga halangkaw na pwesto sa gobyerno. Dakul ng mga babae ang naging senador, naging presidente, as in iba pa na mga halangkaw na posisyon sa corporate world. Alagad ba ko manarog kayan ang basihan kan pagiging urog ni Maria? Namumutag ko mga tugang, Mary's greatness lies in her nothingness. Her greatness lies in her simplicity. Her greatness lies in her humility. Nagisang urog sa gabos ng mga babayi, bakuta siya ang pinakamagayon o pinakamayaman o pinakapopular, bako. Alagad siya kaya ang pinakabanal. Mga tugang, sa mata kan Diyos, iyo ini ang importantihon. Iyo ini ang pigihiling kan Diyos. Iyo ini ang pigahanap kan Diyos sa sato. Bako man importante sa iya, kumpira ang dilinsyata sa kada aldaw. Bako man importantihon sa kagurangnan kung ano ang kaput-kaput ang diploma o tinapusan sa pag-eskwela. Ang importante sa iya, ang kalidad kan buhay ta. Si Maria, perpektong modelo nin kabanalan. Perpektong modelo nin kapakumbabaan. Asin ninuli kayan, napili siya. Asin tinawan, kan pinakadakulang role na dai maabot o dai maladop nin isip nin tawo to be the mother of the Savior. Maging ina kan sa tuyang paratubos. Mga tugang, lugod ang istorya kan buhay ni Maria maging inspirasyon para sa sato. Nalugod pa man dahil sa nakita mabutong masyado kan kan mga kinabano na bagay, kan earthly image na pinagmamantinirta. Dahil sa nakita mabutong masyado kan mga bagay na sa pagmati ta, iyo ang ginigikanan kan tunay na dignidad. Alagad mga tugang, sa mata kan Diyos, ang basihan kan dignidad, sa mata kan Diyos, ang basihan kan tunay na gayon or beauty, iyo ang kabanalan. May nasabatan akong lumang oro istorya, so mga border police nakaresibida po nin sarong information na sa sarong border may maagi na sarong sarong kriminal. Ining kriminal na ini saro siyang anong apod ka ini nagdadara siya nin produkto na ipigmabalyo niya duman sa border na daing buwis
o daing lisensya. Ano nga ning apod nindo kayan? An arog ka na pagkakasala, pag nagmay saro kang produkto na hali sa sarong nasyon, ibabalyo mo sa balyong nasyon na daing buwis, smuggling. So may naka-receive ki intelligence report sa border police na may maaging smuggler. Kaya pipabantayan sa inda. Segundo man sa intelligence report, itong smuggler na maagi nakasakay sa motorsiklo. Kaya nagparabantay sa mga pulis kay maagi. Pero naghapon, mayo kinag-agi nakamotorsiklo duman sa border. Pero bago nagbanggi, may uminagi. Nagdadangadang nakamotorsiklo. Piga para iriling ang pulis habang nagdadangadang. Long hair, so itsura, gari na mo papagkatiwalaan, gari nagperpekto na swak duman sa description. Yung nagiging niya sa smuggler. So pinapundo ninda, ito nakamotor, sa likod kan motor, igwang dakulaon na top box itong motor. Sabi, pinababa itong lalaki, buksan mo yan na top box mo. Tapig-iisip nga ni Ninda, ano do ang pigi-smuggle ka ini? Kan binuksan itong top box, ang laog, mga lumang newspaper, lumang magazine, na daiman kihalaga. Daiman sinang nakwa, na ano man na illegal na pig-smuggle. Di ba kumampalan ngaya ini? Di pinalampas ninda sa lalaki. After kang lalaki, mayo ng ibang nag-agi. Di false alarm. The following day, bago naman magdiklom, may nagdadangadang na naman na lalaki na nakamotor. Kanahiling ninda, this same guy, parehas na lalaki, kan uminagi the day before. Pinapundo naman ninda, that time, so lalaki, dain ng top box, alagad may dakulaon siyang backpack na yaon sa likod niya. Pinababa din na itong lalaki, ika na naman ngaya. Ika ba so nag-agi ka so hapon? Siguro ngaya may daradara kang pig-smuggle mo ano? Ali nga digdi sa nasyon na ini, pabalyo digdi sa panibagong nasyon. Pinabuksan din na subag. Alagad kan binuksan subag. Subag ang laog. Parehas man giraray. Mga papel na daiman kipakinabang. Lumang newspaper, mga cellophane, na dahi nga ni Aram Usain pinururot na cellophane, na dahi man kihalaga. So bako man sala na magdaraki basura. So sa madaling sabi, pinalampas naman ninda, tamayo man sindang nailing na illegal. The following day, nag-agi na naman. The same person na medyo pigkukutuba na itong pulis. Gari talaga ngaya may pig i-smuggle ini. Dahil talaga ngaya nadidiscover kung ano. Ay ngunyan nga na siya sa tuya malusot. Igwa na naman na backpack. Kan binuksan ninda mga papel na naman. Ay sabi kan pulis, obligaron min ka huba ang bado mo. Tahinanapan na talaga siya. Gabos na bulsa kan jacket, gabos na bulsa kan pantalon, halos kirap ka paninda, baan may pigtatago, sakod sa laod kan himot, pinatuwad-tuwad paninda sa lalaki, hinanapan ki gabos na posibleng itataguan, mayo sidang nakwa na illegal. Paulit-ulit pa itong nangyari. For 1 week, napapagal na, uyam na sa mga pulis, mayo man ako kuwang ebidensya. After 2 weeks, pinaisisinda na dakop na kaya sa smuggler. Dinakop, dumana sa balyong country. Itong smuggler na nadakop, iyo ito sa nag-aagi sa inda. Itong chief kan pulis, ay namamatulong. Maluyahon nga kami. Nagparaagi sa mo, dahil minadiskubre kung ano ang pigi-smuggle niya. Pigi-hiling mi man gabos. Piga-chichek so mga daradara. Dahil na nadidiskubre. Ninulit na dahil sa namamatunong, duminuman siya sa prisuhan, kinaulay niya itong lalaki. Nadakop ka na pala ngaya.
Anong ipig-smuggle mo na dahil minadidiskubre? Nagparaagi ka sa mo, dapat kami so nakadakop sa imo. Ano sa pig-smuggle mo? Ang pig-smuggle ko po ngayon, motorsiklo, urual daw. Jesus, patawara kita ng Diyos. Urual daw pala, ibang motorsiklo bigsa sakayan, ang pigpaparahiling ninda so top box, ang pigpaparahiling ninda so backpack. Ito pala, ang pig-smuggle niya, motorsiklo. Harayon so atensyon ninda, duman so totoong ipighabon kay itong lalaki. Mga tugang, sa buhay ta, pimiman in nangyayari, nugad naguguyo doon ang atensyon ng mga tao. Kandakulo na bagay sa kinaban, kaya nugad take it for granted ta ang mga importante. Dakulong kitang guilty yung kita kan mga bagay na ini. Pira sa sato, ano kad nakakaligtaan ng gibuhon ang mga responsibilities ta. Ninulita naguguyod masyado, ang buhay ta kan mga bisyo, o kang kadakol-dakol ng mga extracurricular activities sa buhay. Kadakol kitang mga nababakal na mga bakong importante so mga needs lugod da ita natatawang ki atensyon. Ninulita so mga wants, iyulugod ang natatawan ta o napapagkagastusan ta. Asin urog sa gabos, ang mga bagay na Diyos non. Iyo ini untaken for granted ta. Nakakaisip sa nanungad magsimba kung may panahon, pag bakong busy sa trabaho, bakong busy sa harong, ninulita sa pagpagmati ta, gani ang pag sa Diyos, secondary sana. Nalingwan ta, iyo pala ini ang pinaka-importante. Mga tugang, ang selebrasyon po kan Pasko, ang selebrasyon kan Adbiento, iyo po inan saro na pagpukaw sa sato. Na ang pinaka-importante sa buhay, bako man talaga ang mga material na bagay sa kinaban, kundi ang satuyang relasyon sa Diyos. Ang kalinigan kan puso, ninulita sa mata kan Diyos, iyo ini ang basihan kan satuyang kagayonan, iyo ini ang basihan kan satong dignidad, asin iyo ini ang liyabita sa kaligtasan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kamo. Pamibi kan banwaan mga tugang sa padagos niya itong pag-andam sa pagdatong ni Jesus, magdolot kita nin mga pamibi sa Ama, tanganin kita maging maninigo sa iyang kahadean, an sa tuya pong simbag, kagurangnan daraha kami sa kamurawayan. Kagurangnan daraha kami sa kamurawayan. Para sa simbahan katolika, tanganing mapakusog ang pagbalangibog ang katalingkasan nin lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan daraha kami sa kamurawayan. Sa satuyang presenteng gobyerno, tanganing ipadagos ang pagsaksi asin pagsunod sa dalan nin hustisya asin katanosan, mamibi kita. Kagurangnan daraha kami sa kamurawayan. Para sa gabos na nabibilanggo, mamatean man lugod ninda ang pagkamot nin Diyos sa paagi kan mga tawong nagmamakulog sa inda. Mamibi kita. Kagurangnan daraha kami sa kamurawayan. Para sa gabos na parasunod sa dalanin kabanalan ni Kristo, tanganing magdanay lugod na mabuhay sa grasya asin katuninongan, sagkod paman. Mamibi kita. Kagurangnan daraha kami sa kamurawayan. O Diyos, ilinigtas mo kami sa pagkabilanggo, sa kapangyarihan kan kasalan, daraha manlugod kami pasiring, sa saimong daing kasagkora na kahadean, inihinahagad niya mo, uli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Amen. Santa Pilipinas, pusong may kapundian, nakakot na si Kristo sa tuyang kagurangan. Magdulot kita sa iya, kainin banal na anak,
tumaw sa Diyos na makakamahal. Nauyanan siya ngunyan, handa din darayan, sa bilog ng hinapan, umrapot siya nilbiyaya, asin na ginawan, ganyan gabos magsarit sa Diyos na makakamahal. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansako asinan sa indong atang, kuon man kan Dios na makakamahan. Ako on man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami pakido ngawi an iyong sakripisyo, tanganing sa paghiras sa misteryong ini, tubodon mi ang mga linalaoman, asin makamtan mi ang mga hinahalat, huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran, uli ki Kristong kagurangnan. Dinaras sa tulakan inang birhen, sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, itinukdo kan siya yauna, ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam, para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles, asin kan gabos na mga santos, kaiba kan gabos na tronos asin dominasyones, kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan. Diyos din makakbo, ang langit at dagat, paglokan sa imong pamurawayan. Hosana sa Kagurang na ni kananggad an banal, burabot din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi,
Pagkuha niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo pagsurangan, ipinapamaritan niya mo, at pagkapuay mo, liwat ipinapahayag, lagmot na ikaw magtatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararulugod, uli kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan samong papa si Francisco, kan samong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibaniya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Dios na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. sa langit, mapanalon ang ngaran mo, magdatungan kaharian mo, mangyari ang waon mo sa dagat, siring sa langit, at namong kaganon sa arwalda, itaumos ng sumuyahunyan, at sinagawan mo kami ng mga kasama.
sa mundo at sinarin kami pagdalahat sa tubo. Kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maumang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ita sa imoan kahatean at sinan na mangyarihan siringan ang kapurawayan na mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, are paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Pero ang Diyos na nagpaparakan mga kasalanan at pinapagdaraki kami. Pero ang Diyos na nagpaparakan mga kasalanan at pinapagdaraki kami. Pero ang Diyos na nagpaparakan mga salan ang tiyahan. Dawi kami ni katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara, kan mga kasalan kan kinaaman, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagma umayan. Darako sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, na sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus, tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Magdanay ka sa muya, madya, magero ka sa muya, itiwanag panaag ni Tuhan. Iglorified sa langit, paraon mo niya. Magdanay ka sa muya, madya, magero ka sa muya, puso. Matanos ang dabay timbanan. Ang katanosan mo. Madya, magdanay ka sa muya, madya, magero ka sa muya, puso. Matukaw po kita sa nagkapirang announcements. Enot po, magkakaigwa po kita ng second collection. Nagpuo na po kan Disyembre 15 ang simbang gabi, sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang misa sa pagkaagang amay, nagpuo na po kan Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Sa mga maawot maging mas sponsor sa Misa de Aguinaldo, available na po sa tuyang opisina ang mga stars na sa indong i-offer sa loob kan Santa Misa. Ini isasabit sa mga garland na yaon sa pasamano kan sa tuyang simbahan. Ang big star, 2,000 pesos, medium star, 1,000 pesos, small star, 500 pesos, as in extra small star, 200 pesos. Ipinapaisiman po na durante kan Misa de Aguinaldo poon Disyembre 16 sa good 24 dai po mo nakimisa pag alas 6:40 5 nin aga o alas 6:30. Para sa ibang detalye, pakihiling na lang po kang mga schedule na nakapaskel sa opisina. Sa Sabadong Banggi, Disyembre 24, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus or Midnight Mass gigibuhon pag alas 8 nin Banggi. Ang mga schedule sa Disyembre 25, aldaw kan Pasko kan pagkamundag, iyo po ang mga minasunod. 6:30 a.m., 8 a.m., 9:30 a.m., 3 p.m., 4:30 p.m. as in 6 p.m. Siring man, available na po sa opisina ang St. Jude 2023 calendar. Salamat po. Diyos mabalos.
Bago po ano ring pamibi, gusto ko sana pong i-reiterate giraray ining imbitasyon misa sa Indo na magbakal nin mga parol. Gusto ko lang banggiton ang proceeds po kaining sa tuyang taon-taon na gani fundraising activity. Ang pinaka proceeds po kaining sa tuyang activity not para po sa maintenance kan sa tuyang simbahan. Ang ikadua po, nagtitipon kita nin scholarship fund para sa mga indigent seminarians na mayong pampaeskwelaan sa indang pamilya. So medyo haloy na din na sa tuyang parokya nag-i-sponsor nin mga seminarians na daing kakayanan ang magurang sa pagpaeskwela. Kaya ang sa tuyang scholarship fund na nakakatabang para sa seminary formation kan mga indigent seminarians. So hindi po makukuha ata po digdi sa mga parol, makakadagdag ini sa tuyang scholarship fund. So pag nag-offer po kamo ki parol, makakatabang kamo sa pagpaeskwela nin seminarista. We tried our best na i-accommodate so kakayanan kan lambang saro. So iba, baka up to extra small, igwa, tanganing man lain-lain talaga. Kung baka may naghahanap sa indong double XL, muyami man ko masoroha lang kauyan, pero ganib ako ng bagay dyan, ikaaganda ko lao na parol. Kaya tama lang ining saradit-sadit. Pero kasuhapon may naghirit. Kung igwang extra small, baada igwa pang extra small na mahalang pagod ka ini. Tanganing ma-accommodate, nagdesisyon kaming tawan pa kan extra small. Pero ninulita sa dayuto na siya, na siya pwedeng ibitay. Nagpagibo na sana kaming stamp, ilang midigdisa. Kini ka mo kindergarten. Pag may mga simbang ka mo tama, may star ka mo, pwede mananggato sa natabi. Linalaong bitabian sa indong tabang asin sa indong kooperasyon. Dahil pwede magluwas ko. So mga de magbakal kiparol, mabantay ako dyan ngunyan. Matindog na tabi ka mo para sa huring pamigbi. Mamibi kita. Kagurangnan ang binabago kaining langit noon na atang atamana kan Diyos noon na pagsurog tanganing ang mga nagpapakinabang kan sa imong misteryo paugmahon mo sa tunay na katuninongan huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Magpapagkatawa at katubo